Recording. Age puila no bebak media takhuk songno sanja jorani kha kaham tei hambai. সকল সাংবাদিক ভাইদের জন্য শুভ সন্ধ্যা। Chwng tini omo hai khe ma ringmani norokno kaisa chikonsa topic confuse wng tongkha, abo clear khainani bagwi ma ringo. আজকে আমরা আপনাদেরকে ডাকিছি একটা বিষয়টাকে একটু কনফিউজ যেটা চলছিল, ওটাকে পরিষ্কার করে দেওয়ার জন্য। Abo wngkha taklai Tring eba Tipra era bisi kwtal 1435 phai tongo. Taklai choliwo 1434, bwskangni bisi kwtal hwnkhe tini 1435. এবার আমরা ত্রিং নববর্ষ উদযাপন করতে প্রস্তুত আছি এবং মোটামুটি সবখানে প্রস্তুতি পর্ব সম্পূর্ণ আমরা খবর পেয়েছি। এর মধ্যে এখন চলছে আমাদের 1434 তিপ্রা এরা। কামিং যেটা নববর্ষ ত্রিং 1435। তারই মধ্যে আমরা দেখছি কিছু কিছু জায়গায় বা কিছু কিছু লোকের মুখে আমরা শুনেছি যে অনেকে ভুলবশত 1436 কামিং নববর্ষ, এই ধরনের আমরা কিছু শুনতে পেরেছি। তার জন্যই আজকে আপনাদের মাধ্যমে ত্রিপুরার এভরি কর্নার সুন্দরভাবে, পরিষ্কারভাবে পৌঁছে দেওয়ার জন্য আপনাদের কাছে বিনত অনুরোধ থাকবো এবং আশা করব। Chwng khnakha, kisa kisa jagao receipt book sapukjak bo chini mokolo kwlaikha, jodio chwng ta bumung mention khailiya. Je bwskangni Tipra era bisi kwtal no 1436 hwnwi swilai tongkha. Ar baksa baksa bo salai tongkha, bwskangni abo 1436 tong hwnwi. Ar maximum chini je sijak ba sinai bororokni khetre hwnkha klai, taklai to 1434 running paitwi paitwi, tei phainai je chini Tipra era bisi kwtal abo 1435, obo wngkha kaham khlaiwi, ongko khlaiwi, kariwi naitugwi swnamjak. Abo kunu nini ani kok ya, obo wngkha bini kubui ongko khlai jeta nokhor phaimani kok. Obo taklai kwtal ya, bigoto 3 bosor swkangni simino obo wngwi phaimani. Aboni swkang kisisa yaphango bul bosoto hisab wng thangmani bagwi puilani je abono chwng 3 bosor swkang correction khlaikha. Correction khaikhe ulo abo derai phano mano, jwngjalo phano kwchai mano, a kokno uansugwi. আগে আমাদের প্রথম তিপ্রা এরা যখন আমরা উদযাপন করি, তখন হয়তো ভুলবশত কিছু বেশি বছরের সংখ্যাটা ভুল হয়ে গেছিল। 3-4 বছর আগে আমাদের মধ্যে এটা পরিষ্কার ভুল ধরা পড়ছে। ভুল ধরা পড়ার পর আমরা পরিষ্কারভাবে তা বহুবার অঙ্ক করে দেখে শুনে সংশোধন করেছিলাম 3-4 বছর আগে থেকে। এবং বিগত 2-3 বছর চলছিল মোটামুটি ঠিকই। এবার কিন্তু কিছু কিছু জায়গায় আমরা, কেউ বলছে 36, কেউ বলছে না 35, ওইটাকে আমরা আজকে আপনাদের মাধ্যমে আমরা আপনাদের তরফ থেকে সবার কাছে পরিষ্কার করে বলে দেওয়ার জন্যে সেই উদ্দেশ্যে আপনাদেরকে ডাকা হয়েছিল। আমি এর বেশি কিছু বলবো না। তা এই তিপ্রা এরা সম্বন্ধে যে আমাদের তরফ থেকে সংস্থার জেনারেল সেক্রেটারি উনি বিস্তারিতভাবে আপনাদের সামনে তুলে ধরবেন। Ang tai kwbang saglak, ang tabuk chini Movement for Kokborokni General Secretary borom gwnang Binoy Debbarmano yapharnai, je abo bahai khe wngkha, bahai khe oro 35, 34, 36 abtwi rok wnglai tongkha, obono srai srai khe norokni bisingtwi bebak borokni thani sara Tripura rajyo o tihroi rwnani bagwi ang tabuk bono yapharwi sanai. Hambai. আমার 34, 35 হবে না 36 হবে, এই ব্যাপারটা নিয়ে প্রথমেই আমি বলবো, 2025 খ্রিস্টাব্দে 78 এডিতে সকাইরা চালু হওয়ার পর, হওয়ার জন্যে 2025 থেকে 78 মাইনাস করলে এবার সকাইরা হবে 1947। আর তিপ্রাইরা হবে 2025 থেকে 590 মাইনাস করলে 1435 হবে, কারণ তিপ্রাইরা 590 খ্রিস্টাব্দে চালু হয়েছিল। আর বেঙ্গলিরা আপনারা সবাই জানেন, 2025 সালে কি হবে, 593 খ্রিস্টাব্দে বাংলাইরা চালু হয়েছিল। তো সেই 2025 থেকে 593 মাইনাস করলে এবার 1432, আপনারা সবাই জানেন। তো এই জন্যেই এই ব্যাপারটা একটু ছোট, কিন্তু এই অনেক ক্ষেত্রে এটা আমাদের গণনার ক্ষেত্রে অনেকে ভুল, ছোটোখাটো ভুল হয়ে থাকতে পারে। তো 1947 সকাইরা শুরু হয়েছে, আপনারা সবাই জানেন, 22 তারিখ মার্চ, গত এবারেই 2025-এর মার্চে শুরু হয়েছে। তো 1948 হবে 2026-এর 22 মার্চ। তো তিপ্রাইরা হবে 22 তারিখ ডিসেম্বরে, will start on 22nd December 2025. তো আমাদের তিপ্রাইরা শুরু হবে 1435। আর বাংলারা শুরু হয়েছিল 15 এপ্রিল 2025-এ। তো এবার 1432, 1432, 2025-এ 15 তারিখ এপ্রিলে শুরু হয়েছে। তো আগামীতে 33 হবে 15 তারিখ এপ্রিল 2026-এ। তো এটাই আমাদের গণনা, এটা আপনাকে দিয়ে দিয়েছি, এই যে এটা ব্যাপারটা, আশা করি আপনারা দেখবেন। Hingke Kokborok ya sasino. Chini lekhamungno tei kisa confuse wnglaima bagwi chwng tini o paper ready khai twi tongkha. Nongno teibo kaham khai lekhanani bagwi, bai kwlai khe lekhanani bagwi obo. Sokaira 78 AD o chalungma bagwi 2025 ni simi 78 minus khaikhe taklai 1947 Sokaira wng tongo. Obo nok naikhe mannai, government je calendar karima aro obo tongo. And Tiprara 590 Khristabdo chalungmani bagwi 2025 590 minus khe 1435 wngnai. And Banglaira 593 Khristabdo Banglaira chalung. Hingke 2025 ni 593 minus khe taklai 1432 wngo. Abono jekono somoi nongor hijab khai mannai. Accordingly, 1947 Sokaira buru chengkhe 22 tarik March o, every 22 tarik March o chengo abo. 2025 ni 22 tarik March o chengkha, tabuk 1947 choli tongo. Tiprara 22 tarik December o chengjaknai, chini bisi kwtalni sal, hingke abo bumtingnai hingke 1435 Tiprara. And Bengali ra to 15 tarik April chengkha, 1432 tabuk choli tongo. 33 phainai 2026 ni 15 tarik April o. To o lekhamungni raidano rong sana bagwi tini chwng omno kisa clarification. Joto rajyo bhittik eba state level team rok bo jaga chongjak. Salnwi saltamni bisingo no chwng sakhlaijaknai. Motamuti to ready no. Haiphano chwng duno pokkhe achuklaiwi kaisa siddhanto najakya, obo swkang press meet khaina nangma bai. Tini paikha, khana soni bisingo chwng abo sakhlai rwnai. Sir, sir, jaga jaga Jemon Khowai wngthun ba Teliamura wngthun, Bisramganj wngthun, jaga jaga. O je tring no joto jaga no salai tongkha, sini oro si state level wngnai, yang se state level wngnai. Jehetu norok se omo 2004 ni simi je Movement for Kokborok se tring no puila songchai twi phaimani. Norok khe bom hai uansugwi tong sir. Omono twi tamo sanai? Abo to chwng to tamo sanai. Bui jodi obono state level hwnwi sai tongkha khe to chini aro sathai kichu kwrwi. Chwng hwnkhe jekhane Movement for Kokborok 2004 ni simi tring bisi kwtal no chwng palai phaio. Chwng jekhane sara Tripura rajyoni je kono jaga chwng jokhon khlaikha hwnkhe, specially MFK ni wngwi obono state level hwnwi saklaijagwi thango, abono kawai bo wngo. Hwnkhe, suppose hwnwi tabuk bibhinno organization, TSF, ano kha, ekta udahoron ta, bo tabuk jodi khaikha, hwnkhe bo state level hinwi sakha khe abo TSF ni state level wngnai ta, ba je kono NGO jodi khlaikha, borok jodi state level hinwi sakha, hwnkhe bono a NGO ni state level wng thangnai, aro kunu chini sathai kwrwi. Phiyaba chwng jekhane khaio, abo khai chini state level. Abo tabuk chini jonogon borokno uansuknai, borokno bichar bo khainai. Sir, ta kaisa swngo, jehetu gana wi tongkha, na kisa sai rwsidi, uttor tongnai, dokhin tongnai, poschim tongnai, biyang amo kaisa sai rwsidi. Biyang side no. Most probably, uttor bwkhak wngthotok hai ma tongo. Hwnkhe chwng bai to kwbangma jagani borok kwrwngwi tongo, tabuk kwrwng tongo, chwng kebono kok riya kho. Tabe, yangon kisa dabukjak, mane kok salaimani kisa abukjak. বাংলাতেও কিছু বলি। অনেকে স্টুডেন্ট হয়, যে অর্গানাইজার, তারা প্রচার করে যে আমাদের এটাই স্টেট লেভেল। তো সেই ক্ষেত্রে আমাদের বলার কিচ্ছু নেই। যে কোনো অর্গানাইজেশন সে স্টেট লেভেল তারা বলতে পারে, কিন্তু আমাদের যেটা মুভমেন্ট ফর ককবরক 2004 থেকে যেখানে আমরা স্টেট লেভেল, যেখানে ত্রিং ফেস্টিভ্যাল আমরা করি, ওটাকে আমরা স্টেট লেভেল বলে আমরা প্রচার করে থাকি এবং সেটাই মোটামুটি সবার কাছে গ্রহণযোগ্যতা এখন পর্যন্ত দেখা গেছে। এবার স্টেট লেভেল? এবার 2 দিন পরে এটা পরিষ্কার আমরা ডিক্লেয়ার দিয়ে দিব, আপনাদের মাধ্যমে আমরা আবার জানাই দেব। তবে মোস্ট প্রবাবলি এটা উত্তর সাইডের দিকে, যখন ওরা জিজ্ঞেস করছেন, সাইডটা কিছু বলুন, তো এবার সম্ভাবনা বেশি উত্তরে। আপনারা তাহলে 1435।